kamen Johr, dor fiert Flankenbrook sien 750. Bestahn. Du maakst di doröver Sorgen, dat mi langwielig warrt? Is ja echt irre, Mann. Ik segg jo jümmers, du, Flankenbrook warrt noch Weltstadt. Is ja affengeil. Also för us is dat eernste Saak. Ja, doch hüüt wull ik mi jo wiesen. Ik bün Feldmanns Trine, in goden, fründlichen Geist ut Flankenbrook. Ik heff eenfach seggt, du weerst mien Süsterdochter un harrst en beten Landluft nödig. Ik will di nich blameren, Emma. Also. Woll is de Afgeordnete Karl Friedrich Schreivogel ut Ollnborg op Weg to wichtigen Sitzung von mien Partei verstört. Keen Afkaat. Ik heff gor nich wüsst, dat de Deerns ut de Stadt so topacken köönt. Männichmal gifft dat noch Wunner. Woveel Zucker bruukst du denn? Och, geev mi man 4 Pund, is jo Inmaaktiet. Se niest dat. So is dat. Gesundheit. Ik heff nich niest. Mann, ik heff dat doch düütlich höört. Kaamt gau, höölt en Kopp rin, dat mutt inslahn. Se köönt vör de Döör den Führerschien sehn. Ja, grööt dien Fro schöön, ne? Du leve Gott, du. Bet de an'n Enn wat begrepen hett, is dat Huus ja al lang afbrennt, ne? Bün ik nu verlooft? Ja. Super! Total irre! Ik flipp total ut! Siene Hoheit, de Pascha von Ägypten! Blifft mi jo nix anners över. Ik harr doch keen Socken un denn muss ik mi een sohen.